ʻO ia, aloha mai kākou e nā hoa hānau o ka ʻEkalesia o Iesu Kristo o ka poʻe hoʻāno o nā lā hope nei. No laila, eia mai mākou kekahi o nā hoa um, me ʻoe i kēia lā, uh, me ʻoukou i kēia lā. A uh, me aʻu nō ʻo, uh, ʻo wau iho nō ʻo Kehau Peʻa a me aʻu nō ʻo Keliʻi Kanoe Mahi, ʻo ia nō ke kumu no kēia lā, a me Pōmaikaʻi Perry ma Kona, ma, oh, aia nō lāua ma Kona, ʻae, a aia nō wau ma Oʻahu. A no laila, ʻo mākou nā wāhine e um, ʻākoakoa ana me ʻoukou i kēia lā, a mahalo nui ka hiki ʻana mai uh, a me ka nānā ʻana mai i kēia papa haʻawina. Makemake e kono aku iā ʻoukou e kāinoa, e subscribe hoʻi i kēia wahi um, mea nui a kākou no ka mea he, he mea e hoʻo um, hoʻomaikaʻi ai ka naʻau i, e, i nā mea Hawaiʻi um, hoʻāʻo e uh, nānā i ke kuana Hawaiʻi, kuanaʻike Hawaiʻi ma ka ʻEuanelio. No laila, mahalo nui kēia wā a e uh, pule ana wau a ma hope o ka pule wehe e nonoi ʻia ana ʻo Kumu Keliʻi Kanoe e aʻo i ka papa i kēia lā. No laila, e pule kākou. E ke Akua mana loa, mahalo iā ʻoe kēia lā nani, he lā pule e hoʻomana aku iā ʻoe ma ka hale pule ʻana a mākou, mahalo nui a mākou, ma ko nohona a ma nā wahi a mākou e hele ai i ʻō a i ʻaneʻi, um, e mahalo aku ana iā ʻoe nā mea a pau, nā pōmaikaʻi a pau. Um, I kēia wā e ʻākoakoa ana ma kēia hālāwai nei, e aʻo ana e pili ana kāu ʻEuanelio, he wahi noi haʻahaʻa kēia e noho pū mai, e kau mai kou ʻuhane ma luna o mākou i ka wā e aʻo ʻia ana e Keliʻi Kanoe. Uh, me ia nō ko mākou um, Aloha a mahalo nui ka hoʻomākaukau ʻia ka haʻawina a me ia nō uh, kou ʻuhane ke ʻoluʻolu e kau mai ana ma luna ona. Hiki ke um, hōʻike mai a uh, hōʻike mai i ka ʻoiaʻiʻo o kāu ʻEuanelio, a laila ʻo mākou nā, nā kānaka e kākoʻo ana. A no laila, mahalo nui kēia hui pū ʻana o mākou, a ʻo kēia ko mākou pule ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. No laila, e Keliʻi Kanoe kēia kou wā. Mahalo. Aloha nui kākou. Uh, manaʻolana, kau ka, kau ka noʻonoʻo i ko ʻoukou pono a me ka manaʻolana maikaʻi ʻoukou. A mahalo no ka hui ʻana me mākou, ke Kula Kāpaki, uh, i kēia, no kēia pule. Uh, e nānā ana kākou, hoʻomau ana kākou uh, i ka nānā ʻana i ke kauoha hou uh, ma ka Paipala Hemolele, a i kēia pule, a uh, ka pule no mai ka lā 27 o Malaki a i ka lā ʻelua o ʻApelila, um, a e nānā ana kākou uh, i kekahi o nā puke i kekahi o nā uh, mokuna ma Mataio a me Ioane, akā aia ʻo Mareko ma kēia um, haʻawina kekahi. A no laila, uh, ʻo ka manaʻo nui uh, no kēia, no kēia pule nei, ʻo ka makaʻu ʻole, mai makaʻu, ua haʻi ʻo Iesū Kristo i kāna poʻe haumāna, um, mai makaʻu. A no laila, uh, ʻo ia kaʻu i hōʻike mua ai no kēia haʻawina nei, uh,. no ko Iesū kōkua ʻana iā kākou i nā wā makaʻu. No laila, a ko, hoʻomaka kākou ma neʻi, kōkua ʻo Iesū iaʻu i ka hoʻokō ʻana i kona makemake. ʻAʻole he lima kōkua kākou um, no Iesū. A i kekahi manawa, noʻonoʻo kekahi o kākou ʻaʻole paha lawa ko kākou akamai, ʻaʻole paha lawa ko kākou ikaika, ʻaʻole paha lawa ko kākou nani, a pēlā wale aku, ʻeā, ʻaʻole lawa. A pēlā paha ka noʻonoʻo o nā haumāna a Iesū ma kēlā manawa kekahi, ʻaʻole paha. A kuhi wau, pēlā paha. A no ka mea, he wā koʻikoʻi. A ʻo ia. No laila, e Pōmaikaʻi, ʻo kāua wale nō paha no ka mea ua hoʻōki ʻia ko Keliʻikanoe um, pūnaewele. E kelekiko paha wau iā Kēlā. ʻO ia. Hiki mai. Oh. A ʻo ia, pehea ʻoe e Pōmaikaʻi? Maikaʻi. Oh. Oh, manaʻolana e hoʻi mai ana ʻo ia. Pōmaikaʻi ka lohe. Ai, maikaʻi ʻoe. Pehea kēia manawa? Maikaʻi. Hiki ke lohe? ʻAe, hiki ke lohe kēia manawa. Oh, pilikia kēia e like me kēlā wā ma mua. E hoʻāʻo hou paha wau. Um, mm -hmm. So, e waiho paha wau me kēia. Um, no laila, um, no laila, ma ʻaneʻi paha i pau ai ka, ʻike, ka lohe ʻana iaʻu? ʻAʻole ma mua o kēlā. ʻAe. Ma ke ʻAe. ʻAe. Ma ka pau ʻana. ʻAe. Okay, no laila, e, e heluhelu ana kākou i kēia mau paukū, um, aia ma Mataio, uh, ka mokuna 14, uh, ka paukū 15 a i ka 21. No laila, aia ma ʻelua ʻaoʻao, no laila, hiki paha iā ʻoe e Kēhau ke heluhelu i ka ʻaoʻao mua, ka 15 a i ka 18, a nāu nō e Pōmaikaʻi e heluhelu i ka 19 a i ka 21. Okay, mahalo nui. ʻAe. A ʻo ia. A ahiahi aʻela, hele maila kāna poʻe haumāna i ona lā, ʻī akula, He wahi wao nahele kēia, ua hala aʻe nei ka hora. E hoʻihoʻi aku ʻoe i ua poʻe kānaka nei i hele lākou i nā kauhale e kūʻai i ʻai na lākou. ʻĪ maila ʻo Iesū iā lākou, ʻAʻole e pono no lākou e ke hele aku. Na ʻoukou e hāʻawi aku i ʻai na lākou. ʻĪ akula lākou iā ia, ʻElima wale nō pōpō berena a mākou, a me nā iʻa ʻelua. ʻĪ maila ʻo Iesū, E lawe mai ʻoukou ia mau mea i oʻu nei. Kauoha akula ia i nā kānaka e noho iho i lalo ma ka weuweu. Lālau akula ia i nā pōpō pelena ʻelima a me nā iʻa ʻelua. Nānā aʻela ia ia i ka lani, hoʻomaikaʻi akula, wāwahi ihola, hāʻawi akula i ka pelena i nā haumāna, Na nā haumāna hoʻi i hāʻawi aku ia mau mea i ka poʻe kānaka. ʻAi ihola lākou a pau a māʻona, a hōʻiliʻili maila lākou i nā hakina i koe, a piha aʻela nā hīnaʻi he 12. ʻO ka poʻe i ʻai, ʻelima paha kaukani kānaka lākou, he ʻokoʻa nā wāhine a me nā kamaliʻi. Mahalo nui iā ʻolua, no laila. inā noʻonoʻo kākou, aia kākou ma laila. um, ma kēlā wā i ʻike ʻia ai, he, he ʻelima wale nō iʻa a he ʻelua pōpō, kala mai, he ʻelima pōpō pelena a me uh, nā iʻa he ʻelua wale nō. ʻIke wau ma, ma koʻu ʻano, hoʻomaka koke paha wau i ka hopohopo a me ke kānalua i loko oʻu, a me kēlā paha ko lākou naʻau, a no ka mea, ʻaʻole i hoʻolālā mua ʻia a walaʻau ʻo Iesū ke, a ko, you know, ua, ua kupu mai kēia mea a ua pono e holomua me ka hilinaʻi uh, iā Iesū. A ma hope o nā hana mana a Iesū i hana ai, ʻoi aku paha ko lākou hilinaʻi iā ia, ʻaʻole paha. Um, nui kaʻu mau nīnau uh, no kēlā pōʻaiapili ma kēlā wā. A nui koʻu hoihoi i ka noʻonoʻo ʻana i kēlā pōʻaiapili a inā aia wau i laila pehea wau a pehea kēlā ma koʻu ola i kēia manawa. Pehea wau ke komo i kekahi ʻano mea me kēia, he hihia paha, he halaina paha, a pehea koʻu naʻau, hele a hopohopo koke a kānalua, a a i ʻole e holomua me ka hilinaʻi e maikaʻi ana. Um, so nui kaʻu mau nīnau ma ka heluhelu ʻana i kēia kōkua, um, kōkua ʻo Iesū iā kākou i, i ka hoʻokō ʻana i kona makemake. Um, he lima kōkua ko kākou no Iesū. Um, a he, he lima kōkua ko kākou, a he lima kōkua kākou no Iesū. Pehea i kōkua ai ʻo Iesū Kristo iā ʻoe ma kou ʻauamo ʻana i kou mau kuleana ʻekalesia a i ʻole kou mau uh, kuleana aʻe i waho o ka ʻekalesia? No laila, inā noʻonoʻo kākou, pehea e hoʻopili ai uh, kēia ʻano uh, hilinaʻi um, he lima kākou uh, no Iesū, um, pehea i kōkua ʻia ai ʻoe no ma kēia ʻano pōʻaiapili? He mau moʻolelo paha, he mau manaʻo paha kā ʻolua? Mau moʻolelo kaʻu eia naʻe. no, i nehinei, kēlā lā aku nei, you know, nui ʻino nā um, nā ʻike kino paha oʻu e hōʻike ai he kōkua nui ʻo Iesū iaʻu i koʻu ola. A ʻo kekahi nani, ʻo ia nō ka um, noʻonoʻo, well, kekahi mea e noʻonoʻo ai wau, koʻu wā e noho ai a noʻonoʻo i ka hana he nui i kupu ai i nehinei, a ua pupu a hulu ma ka hele aku, hele mai, hele a kūʻai aku, a um, kūʻai mai nā ʻano mea no kekahi paikau e hiki koke mai ana noʻu. A, a laila, um, a laila noʻonoʻo wau, wow, ua nui kona kōkua iaʻu e hoʻokō i nā mea a pau, a ua um, mahalo wau iā, iā, iā Iesū ma koʻu, um, ma loko o koʻu wā ma ka hale e, e mahalo aku iā ia me ka, me ke kulukulu o ka waimaka no ka mea, me ka ʻole ona, noʻonoʻo wau, oh, ʻaʻole hiki iaʻu ke noʻonoʻo pono. Um, No laila, uh, nui koʻu mahalo. E like me kēia manawa, koʻu uh, wā me ʻoukou, he wā e um, kau ai ka, ka mahalo i loko oʻu no ka mea e hiki ana ke hoʻolohe ʻia a uh, uh, kūkā pū me ʻoukou e pili ana nā mea maikaʻi no Iesū. Um, a he hoʻomaopopo iaʻu i loko o koʻu ola nā mea he nui he kōkua iaʻu. No laila, um, no kēlā nīnau āu i um, nīnau mai ai, ʻae, nui nā kuleana. ʻekalesia i loaʻa iaʻu a i nehinei ua nīele ʻia wau e kuʻu pīhopa inā hiki ke kau hoʻokahi kuleana hou aku ma luna o koʻu poʻohiwi e hoʻokō ai. A ua noʻonoʻo wau, ah, pehea e hoʻokō ai kēia me ka nui o nā hana e pono ai wau. Um, no laila, ua ʻae wau iā um, Pīhopa e kōku, e, um, e hana no kekahi wā um, i kāna i noi mai ai. I, a hiki i ka wā paha āna e noi aku iā haʻi e, ko, e hoʻomau i kēlā kuleana, a ua um, noʻonoʻo pū wau, ah, inā nō hana paha pēlā, he kōkua paha wau i, um, iā um, i ka pīhopa i hiki iā ia ke ʻimi i kekahi kanaka ʻē aʻe e hoʻokō i ia kuleana. A laila, noʻonoʻo wau, a uh, ua haʻi wau iā pīhopa, ah, ʻaʻole wau ʻike, inā nō hoʻomau wau i kāu i noi mai ai, um, hiki paha ke hele a maʻa, a hoʻomau paha, ʻaʻole pono paha e um, hoʻo e ʻimi iā haʻi e hoʻokō i kēlā kuleana. Um, a noʻonoʻo wau pēlā no ka mea, hilinaʻi ka pīhopa iaʻu. A manaʻo wau, oh, inā hilinaʻi ka pīhopa iaʻu, ah, he manaʻo e hiki ana iaʻu ke hoʻokō ʻia. No laila, ʻoiai nui nā kuleana oʻu, um, noʻonoʻo wau, ah, e hiki ana ke hoʻopōmaikaʻi ʻia wau inā komo wau i ka hana e like me kā Iesū i noʻonoʻo ai wau he kōkua, a he kōkua kēlā iaʻu i koʻu ola kekahi. No laila, he manaʻo liʻiliʻi wale nō i um, makemake kaʻana aku. Mahalo nui e Kēhau, nui koʻu mahalo iā ʻoe a Maikaʻi loa kou mau moʻolelo i nā manawa pau, hauʻoli wau i ka lohe ʻana. Um, ʻoiai he hoʻohālike maikaʻi ʻoe no mākou. E Pōmaikaʻi, he manaʻo paha kou no kēia? Um, ʻae, ua kēia paha ka nīnau maikaʻi ma koʻu ʻohana nui. Ko mākou kuleana ma ka um ko mākou ʻāpana um or mahele. Um ʻo koʻu makuakāne ka elders quorum president, ʻo koʻu makuahine ka primary president, ʻo wau ka um first counselor o ka primary, ʻo kaʻu kāne ka um second counselor o ka bishopric. A nui, ʻaʻole mākou wale nō, uh, nā ʻohana ʻē aʻe o ka bishopric, aia nā wāhine ma nā kūlana uh, Young Women's, uh, Relief Society, ʻano hana nui mākou. um, A kekahi manawa hiki ke hele a piula a um ʻano ukiuki paha. Oh, no ke aha ʻaʻole hana ʻo mea a i ʻole hana lākou a i ʻole kāhea ʻia mākou i nā manawa a pau a um a nui ko mākou kuleana a ʻo nā um, ʻohana a pau o ka ʻaha pīhopa ma kēia ʻāpana he mau keiki liʻiliʻi a, a mākou a, a eia naʻe a ʻano hoʻohaʻahaʻa ʻia koʻu naʻau um, ma ka pule ʻana no ia mau mea um, a a ua ʻano pāhola mai ka manaʻo i loko oʻu a inā ʻaʻole ʻoukou, ʻo wai lā? A e no laila, he wā kēia e e komo ai i ka hana a na ke Akua nō e kōkua na Iesū, ʻo, ʻo mākou hoʻi nā lima o Iesū a pono e hoʻokō i kēia mau kuleana. Um, no ka pono o ko mākou um, ʻāpana. No laila, he kōkua kēlā iaʻu ke ʻano piholo koʻu naʻau a hele a um, ʻae, ke hele a a paʻahana. Um, um, a hauʻoli wau me ka poʻe kamaliʻi o Kona First Ward. He hauʻoli loa wau ke ʻike wau iā lākou. Um, no laila, pēlā e lana ai ka naʻau ma nā Lāpule. um, akā ʻae, pono e, e ke noʻonoʻo wau, ke kuapo wau i koʻu kuanaʻike, oh, ʻo wau ka lima o ke Akua, ka lima o Iesū, hoʻokō ana wau i kēia mau mea, mai namunamu, a e maikaʻi ana, pono, pono, um, pono kaʻu hana i hiki ke holomua kekahi mea um, ma ke kiʻi nui. No laila, um, ʻae, ʻo ia nō koʻu mau manaʻo. A he mau manaʻo maikaʻi a kūpono kou. Mahalo nui um, wau iā ʻoe no ka mea, ʻae, paʻakikī ka nānā ʻana i ka poʻe ma kou mau ʻaoʻao a ʻōlelo like, oh, no ke aha lā, koho iā lākou. a, akā, hiki nō ke noʻonoʻo ʻia penei, uh, ma kekahi ʻaoʻao, ʻauē, ua koho ʻia wau e hana, akā ma kekahi ʻaoʻao, wow, ua koho ʻia wau e hana. like, like nā huaʻōlelo, akā, ke hilinaʻi nei ke Akua iā ʻoe uh, e pōmaikaʻi a me ʻoe e Kēhau no kēia mau kuleana kikoʻī no kekahi kumu a a ma muli o ko ʻolua mākaukau um, me kēlā kona manaʻo e he kūpono. No laila, mahalo nui. E pōmaikaʻi ana. e heleleʻi ana nā pōmaikaʻi a pau ma luna o kou. Uh, ka ʻohana Ahuna slash Perry. um, a pēlā nō, ʻeā, um, i kekahi mau lā aku nei, he hālāwai uh, ka uh, well, kā mākou ma uh, kaʻu hana. A uh, naʻu ke kuleana e uh, hoʻolālā i nā mea, hoʻoma, uh, lawe i ka mea ʻai, a hoʻomākaukau i nā mea ma ka, ma ka lumi, a he mau mea liʻiliʻi ia, ʻaʻole ia he hālāwai haneli poʻe, ʻaʻole ia he ʻaha kūkā nui, he hālāwai liʻiliʻi me nā limahana. Eia naʻe, hiki nō ke hele a i kēlā ala o ka hopohopo, lawa nā mea, maikaʻi nā mea, a, a laila, a, ua ke, ke ʻoi aku nei um, koʻu kālele ʻana i ke Akua me Iesū, um, ke kū, mai hele ma kēlā ala, a e pule a ma ka ma ke kiʻi nui, he mea liʻiliʻi kēia, e maikaʻi ana nā mea a pau. A inā ʻaʻole maikaʻi, ʻaʻole pilikia. E ola ana. a no laila, um, you know, ʻokoʻa nā, nā pōʻaiapili, ʻokoʻa nā, nā lā a pau, nā kuleana a pau, kākou a pau. A ʻo ka mea nui, hiki iā kākou ke kōkua aku, kōkua mai ma, ma kēia ʻano ala o kākou a pau. A no laila, mahalo iā ʻolua. E hoʻomau paha kākou me ka heluhelu ʻana i kēia manaʻo maiā Sister Michelle V. Gregg. E heluhelu leo ʻole iā ʻoe. A mahalo wau i kēia. manaʻo paipai iā kākou. Uh, no ka mea, kekahi manawa noʻonoʻo kākou, ʻaʻole lawa, akā, ua lawa nō um, na ke Akua e kōkua iā kākou, e hilinaʻi kākou. A no laila, ʻo, ʻo ke kumuhana lua o kēia pule e kālele ʻia ana, a no ko Iesū kono ʻana iā kākou e hoʻokuʻu i ko kākou uh, mau manaʻo makaʻu, e hoʻokuʻu i ka makaʻu a e hilinaʻi iā ia. A uh, no laila, e hoʻi hou kākou i kā Iesū uh, poʻe haumāna ma kēlā wā, a e noʻonoʻo kākou i ke ʻano o ko lākou naʻau uh, ma kēlā wā ma ka moku. Iā lākou e uh, holo ana ma ka moku a ua um, hoʻomaka ka ʻino, uh, nā, nalo, nā nalu, nā uh, ka makani, uh, ka hekili. Um, A e noʻonoʻo kākou i ko lākou naʻau ma kēlā wā iā kākou e heluhelu ana i kēia mau uh, paukū. No laila, like paha ka hana, he ʻelua ʻaoʻao, a uh, na Kēhau ka mua a na Pōmaikaʻi ka lua. Ke ʻoluʻolu. Ioane, mokuna ʻeono, paukū 15 a 21. No laila, a ʻike ihola ʻo Iesū e kiʻi mai ana lākou e lawe iā ia, i hoʻolilo ai lākou iā ia i aliʻi. Hele hou akula ia ma kekahi mauna, ʻo ia wale nō. A ahiahi aʻela, iho akula kāna poʻe haumāna ma ka moana wai, Eʻe akula lākou ma luna o ka moku, holo akula i kēlā kapa o ka moana wai ma Kaperenauma. A pōʻeleʻele ihola, ʻaʻole ʻo Iesū i hiki mai i o, uh, i o lākou. ʻOlokū aʻela ka moana wai i ka makani nui e nou mai ana. Hoe akula lākou i nā setadia he 25, he 30 paha, ʻike akula lākou iā Iesū e hele mai ana ma luna o ka moana wai, a kokoke ia ma ka moku, makaʻu ihola lākou. ʻĪ maila. ʻĪ maila. ʻo ia. ʻo ia. Iā lākou. Iā lākou. ʻO wau nō kēia. ʻO wau nō kēia. Mai makaʻu ʻoukou. Mai makaʻu ʻoukou. Mahalo. A laila ʻoliʻoli lākou i kona eʻe ʻana i luna o ka moku, a hikiwawe akula ka moku ma ka ʻāina, kahi i holo ai lākou. A no laila, um, i ʻike ʻoukou ʻo kēia huaʻōlelo ʻo setadia he, um, he ana, he ʻano ana kēlā no ka lōʻihi. Um, akā, uh, ma koʻu heluhelu ʻana i kēia mau paukū ma nā makahiki uh, he nui o ke ola. E, e like me ka maʻamau i koʻu manaʻo, heluhelu ʻia a noʻonoʻo, oh, wow, paʻakikī, whoo, wow. Akā, aia nō a komo a i kēlā ʻano kai, i kēlā ʻano ʻino, i kēlā ʻano pōʻaiapili weliweli, a laila ʻike ʻia ka makaʻu loa o ko lākou naʻau. A ma ka, ma ka heluhelu ʻana, a ua makaʻu, a laila ho, hoʻomau, akā, hiki nō uh, iā kākou a pau ke noʻonoʻo i nā pōʻaiapili weliweli no kākou iho. E like me kēlā kekahi wā ma ka moana, ma ke kai paha, a he ʻino. Uh, uh, e Kēhau, he kanaka um, uh, holokai uh, ma ka waʻa ʻoe? Manaʻo wau, ʻaʻole paha. O ʻae. ʻAe. Hui waʻa. Ma mua loa. Ma mua. Um, ma, ma ke kai paha, uh, ma ka ʻāina paha, he mau pōʻaiapili uh, weliweli no kākou a pau. A komo kēlā makaʻu i loko o kākou, paʻakikī ka haʻalele ʻana i kēlā weliweli um, e nānā i ke Akua iā Iesū. Um, a no laila, he, he moʻolelo kupaianaha kēia, he, he hana kupaianaha kēia. A kono ʻo Iesū iā kākou e hoʻokuʻu i ko kākou makaʻu a e hilinaʻi iā ia. So i loko o kēlā mau wā weliweli no kākou, makemake ʻo ia iā kākou e hilinaʻi iā ia a huli iā ia. Um, so e nānā i kēia kiʻi, pehea lā? Ho, ka makaʻu. Um, pehea paha ka naʻau o nā haumāna? A e noʻonoʻo i kekahi pōʻaiapili weliweli nou iho, pehea ʻoe e makaʻu ʻole ai a ma kēlā ʻano pōʻaiapili. Um, he, he mau manaʻo kōkua paha no, no ka poʻe e ʻimi ana i kēlā uh, maluhia i loko o ka naʻau ma nā wā weliweli. He, he mau manaʻo paha ko ʻolua. ʻAe, he, he manaʻo koʻu. Noʻonoʻo wau e pili ana kēlā māmala ʻōlelo pōkole a hohonu paha he keiki au na ke Akua. ʻO ia nō. Um, ʻoiai he um, keiki kākou na ke Akua e um, e me ia manaʻo, me ia ʻike, ʻaʻole ia he manaʻo, he ʻike. He ʻike e pili ana kākou he mau keiki o kekahi makua aloha mau loa a mana loa, a e hiki ana ke hilinaʻi iā Iesū, i ke Akua, no laila, me ia ʻike, ka hoʻomaopopo ʻia mau kēlā ʻike e um e hiki ana ke hoʻomaluhia ʻia ka naʻau, no ka mea um he Akua aloha nui a he he Akua mana nui, no laila, inā e pilikia ana kākou, e e hiki ana ke huli koke um iā ia me ka manaʻo um e kōkua ʻia ana. No, no laila, ʻo ia nō koʻu manaʻo. ʻAe, he manaʻo ko Kealaula. Hoʻomaopopo i ka nīnau. Pehea e kōkua ai ʻo Iesū iā ʻoe ma kou mau wā makaʻu? Aia ʻo ia me aʻu i nā lā a pau. E kōkua ʻo ia e makaʻu ʻole ʻoe? Mm-hmm. Mahalo, mahalo nui. ʻAe, um, kekahi pōʻaiapili weliweli noʻu iho. um, nui nā pōʻaiapili weliweli. He kanaka uh, he aha kēlā? He kanaka, pehea e ʻōlelo ai, scaredy cat. oh. Makaʻu wau i nā ʻano pōʻaiapili like ʻole. um, akā, he kōkua nō ka, ka ʻike ʻana i uh, mea, ke kiʻi nui paha. Um, kekahi mea, hoʻomaopopo wau, um, well, makaʻu wau no kaʻu mau keiki ke maʻi lāua, um, a i ka hopena pule aku nei, ua maʻi loa kaʻu keiki, kaʻu uh, keiki kāne, a um, ua paʻakikī kona hanu ʻana, a. Ua makaʻu loa wau um a ma ia wā noʻonoʻo wale wau e hoʻopōmaikaʻi kaʻu kāne a me koʻu makuakāne iā ia a leila kelepona um i ka mea ka haukapila a kōkua lākou. Um, no leila ua hoʻopōmaikaʻi ʻia ʻo ia a me ka wikiwiki a ʻae. Um, a ma hope pono o kēlā, ua pau kona uē ʻana, ua ua hiki iā ia ke hanu pono, a ua maha koʻu naʻau. Um, no leila, mahalo nui wau i ke Akua me Iesū no um, ka ʻoihana kahuna uh, i loaʻa um, i hiki ke kōkua ma kēlā mau wā weliweli um, a, ma, a makaʻu ʻole, i hiki ke makaʻu ʻole. Um, ʻae, no leila, ʻo ia kekahi mea, mahalo wau i ka ʻoihana kahuna um, i loaʻa, i hiki ke hoʻopōmaikaʻi ʻia mākou, ko mākou ola. Okay. Mahalo. Mahalo nui iā ʻolua um, no kēlā mau moʻolelo ma koʻu ʻaoʻao. Uh, ua like uh, koʻu manaʻo me ko Pōmaikaʻi he wahine makaʻu i nā mea a pau a hopohopo i nā mea a pau a paʻakikī ka ka uh, ka hoʻokele ʻana i nā manaʻo i kekahi manawa. uh, eia naʻe ma kekahi pōʻaiapili ua noʻonoʻo wau i kekahi pōʻaiapili ua lanakila wau ma kekahi ʻano um, uh, ma luna o nā manaʻo um, nā manaʻo makaʻu a uh, i loko o koʻu uh, hilinaʻi a pule ʻana a ʻo kēlā ka ka hele ʻana ma uh, ka na, ma ka pō. A no laila, um, ua hoʻoholo wau, makemake wau e hoʻohele i kaʻu mau ʻīlio, akā pono e hele ma ke kakahiaka nui, ʻoiai ʻaʻole lawa ka manawa ma ka lā, a ʻoi aku ka palekana, emi mai nā kaʻa ma ke alanui ma ka hapa hapalua hola ʻehā, hola ʻelima kakahiaka. Eia naʻe, ua makaʻu wau, um, i ka poʻe o kēia kaiāulu i kekahi manawa aia nā nā kānaka uh, e uh, pilikia i ka lāʻau ʻino i waho ma ke alanui a uh, a noʻonoʻo wau i nā ʻano manaʻo like ʻole pehea e pilikia ai wau ma ka pō ʻo wau hoʻokahi me nā ʻīlio. Akā, ua noʻonoʻo wau, no, makemake wau e kōkua i nā ʻīlio a me koʻu ola kino, e hana ana wau i kēia a e lanakila ana wau ma luna o nā manaʻo makaʻu me ka pule ʻana, no laila ma ka wā e hele ai, e pule ana wau i ke Akua i ka wā holoʻokoʻa, a e noʻonoʻo ana wau um, i kēlā mau manaʻo no Iesū Kristo a me ka um, you know, inā uh, e pule, e pule ana wau i no ka, no ka ikaika inā loaʻa kekahi pilikia, pehea wau e, e um, pale ai i kēlā pilikia. No laila, um, maikaʻi koʻu naʻau i kēia manawa ma, ma kēia hana. Uh, maha ka naʻau a hauʻoli wau i kēia. Um, no laila, inā hiki iaʻu ke lawe i kēlā lanakila a uh, hana ma kekahi mau pōʻaiapili ʻē aʻe, maikaʻi. uh, eia nō wau e noi ana i ke kōkua mai ke Akua no kēlā. um, no laila, um, ʻo kēia ka, ka manaʻo hope loa mai kēia haʻawina o ka pule um, ma Come Follow Me. A manaʻolana wau, he kōkua ia iā kākou no ka walaʻau ʻana i kēlā mau wā. makaʻu, kēlā mau um, wā kānālua uh, no ka hili, hilinaʻi mau ʻana i ke Akua a he ʻike koʻu no kēia uh, ke hana kākou i kēia a ke ke pule kākou, ke mālama kākou i nā kauoha, a he mau lima uh, kākou no Iesū, a hiki nō iā ia ke hoʻokuʻu i ko kākou makaʻu. A no laila, um, mahalo nui iā ʻolua a mahalo nui iā ʻoukou no ka nānā ʻana mai uh, ma ka inoa o ka Haku Iesū Kristo. ʻAmene. ʻĀmene. Mahalo nui e Keliʻikanoe i ka haʻawina i aʻo ʻia mai me nā manaʻo i hāpai pū ʻia i ke kekahi. Mahalo nui iā um, iā ʻoukou, iā Kealaula kekahi no kona uh, mau manaʻo heluhelu um, a pēlā aku. No laila, uh, Me ia haʻawina o ka hilinaʻi mau i ke Akua, iā Iesū, um, makemake e hoʻokuʻu ʻia kēia hālāwai nani loa me ka pule hoʻokuʻu nā pōmaikaʻi a i ʻole inā hoihoi paha ʻo Kealaula e pule, e hiki ana paha nō, ʻae ʻia. No laila, e pule mai ke ʻoluʻolu. Mahalo. Mahalo. Pule ana kēia keiki pupule. Okay. Hoʻomaha, hoʻomalu ke kino. Paʻa ka lima. E paʻa ka um, e ke Akua mahalo ke ala pōmaikaʻi a pau. E ʻoluʻolu e hoʻopōmaikaʻi i hiki iā mākou ke palekana hana i nā mea maikaʻi a e ʻoluʻolu e hoʻopōmaikaʻi i hiki iā Mama a me Papa ke ʻoluʻolu ma ka inoa ʻAmene. ʻAmene. Mahalo. ʻAmene. Mahalo nui e ke keiki. Nani wale. Mahalo nui. Hey, a hui hou kākou. Mahalo e pōmaikaʻi.